Jæja, hérna höfum við fyrirkupa og það er hundur í þessu. Sýnir bara, hvað er það? Hundur. Það fyrsta sem við tökum eftir hérna er að þessi er alveg agalega lítill. Það stærðan á þessu. Þetta minni meira á svona farang og sögnum bara flugvöldi frekar en skriðdrekka, satt að segja. Ég ætla með þessu stímálsins. Það virkar. Ekki veiga mikið það virkar þetta hana. Þannig að hundurinn og alltaf skal vera jæfn ískíklu svipur og þessum görum hana. Venjulegu leikukallar eru ekki svona fúlur. Og þessi merki skriðdreki er að taka á þessu mynd. Alltaf aðandi í einhverjum dýralífsmyndum á honum. Sjáu þetta, maður fara til fyrir þessi ég rosalega mikið út hugsa, sjáu þetta. Þetta opnast. Og hérna er líka hreifmálegu partur. Einhverju setið niður í dimmum kjallar og pælt í þessu svona kortir, hugsaði ég. Já, þannig er þetta. Þetta fyrirbæri er asnalegt. Ú, lítið. Þetta er alveg bara mikrógriðdreki. Sjöfra. Þessi. Annar. Lítill.